Oke teman-teman, kembali lagi di channel Merpatiku. Eh, Buat teman-teman yang pada nanyain, bang, review merpati jambulnya mana bang? Ya, jadi buat teman-teman ini saya kasih jawaban. Ini merpati jambulnya masih saya pisahin sama calon betinanya. Kenapa? Ini merpati jambulnya agak sedikit susah dijodohin. Jadi saya pisahin dulu kayak gini sampai benar-benar lupa sama betina yang lama. Ntar kalau udah lupa sama betina yang lama, terus udah mulai kembali bekur, nah baru saya jodohin sama betina itu. Karena merpati jambul ini susah dijodohin, jadi saya menjodohkan dengan cara seperti ini. Jadi buat teman-teman yang udah pada nggak sabar, bang, merpati jambulnya mana? Teman-teman mohon bersabar dulu ya. Ntar kalau udah jodoh, udah giring juga saya akan upload. Jadi di sini saya cuma ngasih tahu ke teman-teman. Misalkan buat teman-teman yang jodohin merpatinya itu susah, teman-teman lakukan dengan cara seperti ini. Yang saya bilang kandangin berjejer. Ini kandangin berjejer itu seperti ini. Ntar kalau udah suka sama suka, pasti akan jantannya itu bekurin si betina, dan betinanya tuh ngerespon dengan mengangguk-angguk. Nah, kalau udah seperti itu baru teman-teman coba satuin reaksinya gimana, apa jantannya langsung bekurin terus ngawinin, apa malah matol-matol atau matuk si betina. Nah, ini kan saya udah coba ya beberapa tadi. Itu kalau betinanya saya masukin ke satuin dengan si jambulnya, itu dibekurin sebentar terus langsung dipatolin terus. Jadi betinanya walaupun lenjeh tetap takut kayak gitu. Nah, ini ntar saya akan coba tes ya. Ntar saya coba tes masukin si betina ke kandang yang jambul, kita satuin, responnya kayak gimana. Nah, di sini saya sengaja bikin videonya malam hari biar nggak ada merpati lain yang ganggu. Jadi merpati jantannya fokus ke betina yang mau saya jodohin. Soalnya ini merpati jambul kayaknya belum lupa dengan sebetina yang lama, belum move on gitu ya. Jadi saya agak sedikit kesulitan untuk menjodohinya. Nah, di sini saya sengaja ya coba tes nih. Saya menggunakan lampu flash HP sama senter biasa buat penerangan. Ntar coba kita satuin ya. Reaksinya teman-teman lihat sendirilah gimana ya. Kita langsung aja satuin. Tuh, teman-teman bisa lihat sendiri ya. Teman-teman bisa lihat sendiri merpati jantannya itu bekurnya itu matukin. Jantannya itu belum suka sama si betina tuh. Jadi susah kalau dijodohin merpati jantan seperti ini. Bisa-bisa lama jodohnya. Tuh. Tuh, dipatokin kan? Itu kalau disatuin terus sampai pagi, ya bisa-bisa malah si betinanya yang takut. Tuh teman-teman bisa lihat sendiri ya. Kalau teman-teman mengatasi jantan yang dijodohkan sulit seperti ini, teman-teman jangan langsung satuin kayak gini. Teman-teman biarin dulu merpati jantan teman-teman itu beradaptasi dengan lingkungan yang baru, terus lupa dengan betina yang lama kayak gitu. Tuh, kalau langsung disatuin pasti akan seperti itu, matuk terus. Nah, itu teman-teman lihat sendiri ya, tadi jantannya itu matukin betinanya terus. Kenapa? Karena itu jantannya belum suka sama si betina. Walaupun betinanya itu sebenarnya saya beli itu kondisinya itu lenjeh banget atau udah siap jodoh. Jika si jantannya itu bekurin terus, otomatis si betina itu mau sama si jantan.
Tapi karena si jantannya bekurnya cuma sebentar terus matukin si betina, jadi betinanya takut, jadi susah jodoh juga. Kalau mengatasi merpati seperti ini teman-teman, biarin dulu ya, biarin si jantan benar-benar sampai betah atau kerasan di rumah yang baru. Jadi jangan dilepas dulu, jangan disatuin dengan betina walaupun betina itu sudah lenje. Tapi kalau bekurnya matuk itu aduh susah. Tapi kalau jantan yang udah siap jodoh itu pasti otomatis kalau disandingkan atau ada merpati lain itu akan otomatis akan bekur terus tanpa henti. Biasanya kalau jantan yang siap jodoh dan menyukai si betina. Jadi di sini saya cuma ngasih informasi ke teman-teman yang pada nanyain, bang jambulnya mana bang, review jambulnya. Jadi teman-teman mohon bersabar dulu, ntar saya akan update terus perkembangan si jambul, bagaimana syukur-syukur bisa cepet jodoh, tadi cepet giring. Ntar saya bisa review kayak apa giringnya, bagus atau enggak, terbangnya kayak gimana. Buat temen-temen mohon maaf banget, terus temen-temen bersabar ya, ntar saya akan update terus lah perkembangan si jambulnya. Oke, jadi buat temen-temen jangan lupa di like ya, di share juga video saya, terus subscribe juga channel Merpatiku. Oke, ditunggu video vlog selanjutnya ya. Salam Merpatiku, see you.